अहानबा मक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महुत सिंजदुना कैरोलिना खाइदेमना इकोकनोन खुरुमजरी ngasisu mahusagomna nungairaba matamgi wari ama miyamgidamakta puduna lakshari wari asigi mamingna aigi nungshibi inung wari asibu ibirakpana jengmitei hauzik wari asi hauzaraklakai mayam punna taminarasi nganba mapimarol atangba ahanba singdo set jaduna Makutana mamal yamlaba smartphone aduga chawga chapi bundle lamaga paiduna magi kadagi mapanda thoklei aduga tung hanna magi fajaraba wanglaba yum adupu amuk yengleraga nokfet tawi aduga amuk sumangda khamliba gari achauba gari masa singa do munni yenglaga marakta black machugi bullet tamna changi bullet adu bulai bakatun hek tongkhatbaga machena mamaida ising joy launa hisilei nganba mit khang sing sing na phamung dagi phuk hagotuna bullet agi black color gi bullet du che krai lekhrage karana wai kige aduga agi phone tangbuduna krai lekhraba iche nangna pai bro gi phone do kaina ma na ngangli bo asing sina somna sak thongna na basing phawbo leite dana ima na maningda marian pan bra dani yeng khawri aduga nangna bullet phone kai dana ga amuk to leidana hai yam thuna hagolu ko aduga phamungdo nasana dum loisinjaramu ise dinga maroi koino adudi ai hoji ke mang tare ne as mani ne mangni ne khoi gi phaklang shigai bedagi numit mangan changli eba khoi ji su hogdu rei ne na bullet tu phawbudi ngak tholam ba yaba ne ba ai atai lai re chonga jabi bandalama ai gi beg ta hakki bani ne adudi mangwari su mangna moida beg ta hakki bani na Beg to krai lekre changwa chapi bandal duma leiredi ima da piraga ching khare yamna walhona ba aduga ai gi phone amaga lehoki ima na ba singda ai khakta ngari ba phone pai disi ai beg shidi chegara midana ash ai gi daw shidi ko soidana ta horamani ba mamana ganba nang ba hoji phawba hagatri bro ai ma Karino nangna oirum haka wawa ga chalaga thiri duna amwa Shini ne ma ta tardi imna ta horam doini ne ha shin ne haiba kaya do ne hari bisibo yengu karai da ta horam no natraga nasi ne wai sisin badaga khunjan bikraba zalo adudi ishira shoidran kulamani ma ado lupa kaya no shin de bo kayo nangna tawri de bo namin hana singuni ngan banang bo Ima, changwa chapi bandal ni ma nang bo ha kari hai ba changwa chapi bandal ni hai ba is isadi karai de ge do gyam sin de dia sing chara lai thi dana ima na waram mani isa gi wa se ta bada wa ba ga khang pa ek phai de ko ado gyam sin de bu karai de gi no kara na pi re inu mi khang de de ma mang da pairam man aduga aina aigi beg shida shin do hauki bani bima aduga hoji yorum da bagi wane mi mama do harau rambadagi khangsaw amu sawrai aduga ngan bagi mamai da lamaga pak launa tharai mama gi khupa ka du da ngan ba mit khang sing lami mit ka khang sing e chongwa jabi ga swai launa mang khida aduga tan ngak do yo ima Nasa aigi ngarang yamang sina taibang oiram laba taibang sina mang oiram ladi ai ko yam nungai ni koi ma sura su heloi aman ba piron se setlor nong yuba phaklang se gai bim da su leira roi aduga hai yare taning dre maningi wapal marak tane marin achang ba ma pal hobani adu hanang ti hek lucho ima marin do phutlaga ne khara charaga thabak su ba chatlagi hoi ma ayuk shidi marin se saran aduga horen numidang kari yung chadorim ha ipa so masa khanguk dana sibana an ki gum taw ikoi so chara he naga mu sidorib jal ima karai dana marin palibo o ada wapam mer ta pale shidi kamai he kani taw shide ai na ngarang mangda awang mayum mayam mu uramedi ai khoi maningi wapan se nongan baga uai dana hai bajani dana
Aisu haibani. Aishina kari kinoba. Imphal mayonda poklamgodabasina. Ala wide haitiraga poklamisi. Mairendo kai niko nganba. Aduma khaktani palibado. Madu kaidadine ngasi ayukti isingna menba tabani. Oi ima. Karagi hekti heklageda. Asumna nganbana mairendo hektuna mamana masung khaiduna thum kitang hapaga phutlami. Aduga mama macha moi ahum mairenduna chakki mahut sillaga ayukki chaklen oina charami. Mairena do chaba loiraba matung mamaga machega do migi labukta lawlingba mung chatkirami. Aduga mamaga machega na chatkibaga nganba tawpham khangdana yumda leiringai nganbaga tinna jaba laikai adugi inakaira kyamna khunba mabuk su phattaba kalak mi hoba chawba tanatana migi nupi masak phajaba ubasu yadaba sanahaldo phone atangba ma paiduna nganbagi yumda laklami. Sanahalna Nganba kaidorige thabam da saminose kaidorino tummiro tumdi sum leiramani ado thabam da saminose law kaidino kai thabong na chalusebo aidi yum thado bosu yar ima gi chega lokum musaki kaishu ku gidaba thabona teba nupi ma unarugadam adai da hobudo tallaba nangna thamoi khara sengba imana badena haibe wan law loisilome ngairamni haba ato hai to ga phone to re to loisilo sasat hello lai lami da thaw haliye yor to re oi tham loisilo we karim khalino hoi ado nang shu hana hai boi di phawani horen ima gi chigana amu yumda leiram ti dra ngang adu ga nang na karam kanda kai de nupi mu khangnar ha phone da khangnari ne masak ko fajam ne horen mamana bisa tholakani masak fazaradi nang poshilo aduga korino nang dress na aduna jadem tali jedrabo law yar ai pirge law o leitre ai khoi dinoi dauna ina kaira khunba phone ga tangba pai mai mung na chadiye o yare se law ai pirge haidena natradi horelam somna ni ba nganba tantanna sanahan gi gari maningda tongduna sanahan gi nupi unaba chatlami aduga numitsidagi nganba sanahan gi nupi unaba toine susatpada natana mamanaba ataiga supunduna numidang thengna suyumda hanjalaklami adubu nganbagi mamaga macheganadi nganbagi oirakliba matawdo sungpam pamlamde numit kharani gi matungdadi nganbasu mana yamna pamjaba nungsijaba inung kobi nupi amaga khangnaba horami adubu inungdi sen paiba ina kara khunba nupi ema oibana nganbana nushi haiba phungdokpadi ngamlamde aduna nganbasu ina khunba mananaba honabada mamanaba singdagi phiron wairaga inunga unaba chatpa amadi mamanabagi phondagi inunga wari sanabase toina tawrami inungnasu nganbagi mabuk phaba chamjaba masak phajaba duda yamna pamlami adubu nganbasi lairabu oiba duda amuksu inungna pamlamde pamde haiduna su nganbabu mirai basu mu tawramde aduga nganbagi yumdana mamaga machegana thabak wana suduna chara hendana ba yam kanna hotnabada awaba ama haibadu oirami mamana ibhema nopwa nipadubu haji phawa halaktribro masibu nisa pasaga chaba horaba jalani he charamadi makhya to sededana ima ngasidi masigi angangsi koithei thiraga phugeda mapa nauna kaina ki haidana imana nungaiteda ngangbi jebidabasitane masi lamyamni hendori masi ibema nang chak to jage ga chathoklam imane napa do thiruge ima labukum nubagi wabaga saksana chathokise aduga thirurase ba ima saksu imaga pulibane aisi lau chakhana sakhise ba machena mamado themduna chak chaminarami chak hek tokpaga nganbasu yumda halaklami mamana nganba nang halaklabra hoima machena sak thangdulaklage lo sak se hana chathoklo loisilingai sidane pulap losil hawrage hayeng ayuk ngana labukta ung chatoini kari enjaw noicha yendem jam thongne ngaru gam to yawdro murmi pasu yawde nei cha mamana ngaru gam to yawdre hayeng low kumbagi sen pirak na dinya imha ngaru leibirage ado nganba
Nangna liliba furit, tongliba khungtuna kanagino, ha? Imana bagini ima, koi jetpada, aigi shetna chananaba, ahanba phirolam talaite na waibani. Kedaroge, nasare am paktrabro ima. Paida, isadi, ipada phajabani, ipakta pakchabani. Ado, ima wahange. Nangbu, churub yuka thaklabraba, ha? Nungtigi numidang thengna yumda hanjik libasibo. Nasigi imagana, nongambadagi numit taba ma labukta chatuna leibasida. Nang yamna ngausinnarebra haiwani. Is, kaide noy, imana ngambu wasimaba. Imana hanglise sengbagini, noksinaraga wathaidukanu. Hayo, nani saga sarabraba. Mamana, isana nisapa saga sadana ngausinaramadine. Imana khangnakpa mikuptane, imasi sibu oisanuko. Nganba, mamagi waduda chak charambadagi khanglep lepi. Aduga, mapi ira chenduna mamada, ma phataba nisapa sa chadi haina wasaktuna hairami. Nganbagi chamlaba nungsiba matawaduda mamana nganbabu hena nungsibiduna chakto makhatana mabuktananaba jahalami. Aduga, mamaga machegana afaba pagtak nungsiba wahai kaya haiduna nganbabu phattaba lambida chattanabasu hairami. Mamagi wasingdo nganbana sumunna tarami. Aduga nganbanasu magi amadi mamanabasingi wari pumba machega mamagada lotana adum hairami. Adubu nganbana mamaga machegada haidoktaba wa amana nganbana inungwa nungsizaba wazabaduni. Aduna nganba yumgi lairabagi marumda lotsinduna phungdoktana thamliba inungi nungsibado nongmadi nganbana inungda phungdoklage khalami. Aduna nongmadi nganbana machega mamagadagi sel khara niraga mamanaba sanahandagi phiron waiduna gari macha lauduna sarahanga inungi manakta laklami. Adubu sarahande hanadi kemta khalamdrabasu hojikti nganbana mangondagi phiron waiba phone waiduna sizinabasi kaya pamdaba hainadaba haibadu oirami. Aduga karigumba kanda sanahanna nganbana nungsijaribi inungi phajaba masakasi uraga kalakbasu phawrami. Aduna sanahanna nganbabu hanthana yengduru wangangbasu yaurami. Asumna nganbaga sanahangana inungi khul yobaga nganbana Sanahan phone amta pironi ai inungda phone da tawgeba. Nangshu phone amadi leibi yarabani. Aikhoi manabasingda nang khaktani phone paidisi. Adusu hojiki matamsida. Aduga nangna inungda nusi haidoisa yaraktabudi mande. Asaunuko aina sumaina haidana. Kainoda hojikangi nupisingsa lairiba nupa pamdabani. Moina pamnisa. Aikhoigum ina kera khunba sen paiba gari thoba phone tangma paiba nupasini. Yam jame nangna hairido. Adubu nupi khutumo oiramdabasu yaida. Oiramlabadi ngasi aigi nunga puliba tinaramlibasa tinaramdabasu yaida. Shidi mana nangi maramda khangdabaini. Hayeng inungna nang laidare. Aingondagi awaiba phiron sepani haiba khanglakpada khyam thina nganglakani khangbro. Adonganba karigumba inungsha nangna nungsi haibadi yaraktradi ayimu haige ko. Kaiginoda magi masaksa pamuiba mi atopada lawkhidoido. Nganba sanahangi thajadaba wangangsing aduda yamna saurami. Adubu tuminadi leirami. Mikup khara leiraga inung mamanabi amaga gari macha amada thoraklami. Nganbadi inungi nusizaba phajabadu ubada mitkuptana nungsina inungda munna yengduna leirami. Inungso nganbagi nusiba miyeng adubu khanglabaso khangsinnada ngasiso nganbagi manaktamna nokfet tawna changai. Moi anigi matawadu uraga sanahandi kalakpana aphawa khalamata khankidre. Sanahalna as ngaw ye nungi khufajasti aine pamjaba haidoi. Aduga hojik aina koinariba nupiduna thiriba khuthiduga khwana chariba aduga lairaba shininga jaringa phawba leitedana aingondagi wairiba mayumdasu chara henba nganbagi inungsina phajariba kuchu gosina ngawriba nganbana nusi harasu ainasu haijindaba yadra inungsi inungna nganba kaino aduk munna ingonda yenglidaba aise yamnaga thiraba zalomi thidida yam phajai ngasini hena phajabsu male sanahalnasu asingisu ino nangse khufajam zadi ai fawda ngawgi tawe ta
Thank you. Ado, kay leirage nganba. Nang ngarang waruba malay amuta unase na hariduba. Mamanabi na. Pakhang na laysabida aruba wa ama haidaw lay unase haridina thamoygi wa oiramani kaino. Aduga noi anigi tinaira koinarira su khangdadaine. As taningde. Nganbaga aigadi best friend ne. Aduguma amta khanade. Ko nganba. Hoy. Mane. Ibani di best friend. Tanjadu da Sanahalna kalakna parak purai. Adudi marum nganbana inungi maramda wakalana khanba tare ne ha. Inungna. Kaino haisibo nganbase aigi maramda wakalana ga khanbra haisa. Ado kari arama wakhanbu khanno. Nganba yamna khakningkhre idea. Mama nabina. Nganbase asengki su khale yade mai mo ma tause. Khandeda. Sanahana phagi tawrini. Is aina gaida phagi tawriba. Namu ngasi inungda thamoygi wa ma haini haidene. Aduga aikoi sidasu sum leidira. Hotel da janglaga ahawba kai kaino khara saminarusidara. Nganbadi sel yaramoi. Aduna ai loine tawgeni. Noina saningbada da hayuni. Mama nabiduna. Ai gapti pejek kapi he. Nganbasi sel yaramoi kaidanaga koiba laaga ba. Sel pipe se gapti khara dum tarakane. Aduga aigi marum nganbasa mabu phabagi wani. Sendi paijadam firol phawa aigi ne. Manu wairagali leiba phurit tongleiba khungkasi. Aduga gari sisu aigi. Natrane marum nganba. Aidi dong pagana ngangmani ko. Aduna nganbagi bani di kemta khanade haitare. Mama nabiduna. As masigi nupa se hana surasi yaude. Ngasini hina amuka yaramdreduni. Khara thakalaga chaba yaba sathoogida. Adudi laone chalasina. Kainom charaga oina wari tawrasi. Sanahanga mama nabigaduna ngangnaringaiduda inunga nganbagi ikaiba solaba nungsiba matawado yenduna linajarami. Adubu nganbadi ngasidi Sanahangi thajadaba wahi singduna inungi mamangda ikaibana loirami. Aduna waka ngangbang ngamda khai tuminna leptuna leirami. Nganbagi matawado inungna khangladuna. Noyeni kailoma chaminaruro nganbagi bani sida lehoge. Mama nabiduna. Hoine ai bap tarini. Adudi Sanahan chalasi laudana. Korino hasibo. Noyeni yaudana ibani khakta kamani sarudino. Lau puna sarusi. Nganba lau ne. Nangsima laidaba migi haunabi sonjudaraga ungladana. Aina sen putholaga haidana. Lau ne. Nangi mataudu inungse hainaramaroi ni buwa. Inwa lau ne. Inungna chaningbadune aina leiningusi. Lau. Nganbana. Sanahan noyeni chalam. Ai inungda waham ta hairam kige. Aduga yumda halasi. Chatlo minuenia. Nganbaga aige wari arubamta sanahoge mi. Sanahan nang se bab yam ta de. Laone sen kadai nu charurasi ne. Ai nangsu ikai bade fajana khangde. Khud ka parge ekta singi wane. Aduga kainu nganbana ngonda chatlamu kai da hairisina. Mosi shapta nungside. Hayindagi phironga wailoge khangmibama. Sanahando mama nabiduna puduna chatkibaga inungna magi gari macha adugi sodo nganbada pirami. Kaigino aingona so piraklidino. Sodo gari se thauru lao na pirini. Lao thauru lao. Kai jatuno haisa. Thauda thau ai hairake ba. Nganbana inungi gari macha ado thauduna inungna maningda yam harauna tongje aduga Imphal tamna thaurami. Imphal yobaga inungna nganbagi phirol mayam ama leibirami. Aduga amuk hana mingondagi phirol waidanabasu haibata natana arembada matamang handana thabak sudna sen tananabasu hairami. Aduga moi ani hotel fazaba amada changduna asapot su chaminarami. Kaidawrage kem chadrode chaho yam haubani natraga aina wa khara haibagi aingona sauriroba. Saudeda nang naingonda ngasi hairibasingdo aigi fanaba ngaktane. Aduga ngasidi ai ikaibasu chopasu loinangi. Adubu masina aigi para amade oihore. Yare yam hinjina khalurano. Si saoba si yam haubani. Chao haibani
ꯑꯩꯅ ꯏꯜꯂꯛꯄ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯔꯤꯔꯕ ꯍꯥ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯝꯃꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯂꯥꯏꯔꯖꯔꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗꯗꯤ ꯂꯩꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯤ ꯅꯪ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯕ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯋꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯕ ꯇꯥꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯋꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯔꯩꯕ ꯈꯔꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯧꯕ ꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯣꯅꯦ ꯍꯥ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯀꯣ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯞꯁꯨ ꯀꯞꯇꯣꯏꯅꯤ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯒꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏ ꯌꯥꯒꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯀ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯦꯕ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣꯕ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯈꯪꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯨ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕꯅ ꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯣꯏꯔꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣꯕ 이놈, ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ. ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯉꯝꯅꯤ. ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤꯌꯦ. ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗꯧꯅ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯎꯔꯒ ꯑꯩ ꯀꯥꯎꯔꯕ ꯅꯪ ꯁꯤꯔꯦ ꯈꯪ. ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏ. ꯀꯥꯎꯒꯦꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯀꯥꯎꯈꯤꯗꯧꯕ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ. ꯏꯁ, ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯗꯣꯏꯕ? ꯀꯥꯎꯕꯤꯔꯣꯏ. ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯦ ꯏꯅꯨ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯆꯥ. ꯌꯥꯔꯦ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯨ. ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯔ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯈꯟꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥꯕ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯥ? ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯟꯅ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤ. ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯕꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯍꯟꯈꯤꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ? ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯕ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕ. ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯏꯁ, ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯔꯦ. ꯃꯤꯍꯨꯜꯀꯁꯦ ꯗꯤꯡ ꯗꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯆꯣꯡꯍꯜꯂꯦ ꯋꯥꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯟꯕ, ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯅꯤ ꯉꯥꯟꯕ? ꯑꯩ ꯉꯥꯎꯒꯅꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩ ꯁꯤꯒꯅꯤ. ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯏꯅꯨꯡ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯏꯅꯨꯡꯒꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯅꯥꯍꯟꯒ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯒꯗꯣ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯅꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯍꯟꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦꯗꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯄꯥꯏꯗꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ. ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯔꯥꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯂꯝꯃꯒ. ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ, ꯌꯥꯔꯦ. ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯟ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅꯅꯕ ꯇꯥꯞ ꯇꯥꯡꯒꯩ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂ ꯂꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯁꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯌꯦ. ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯖꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯣꯏ ꯅꯥꯄꯥ ꯅꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯕꯨ ꯄꯤꯖꯔꯝꯈꯤꯔꯣꯏꯅꯦ. ꯀꯔꯤ? ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯟꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟ ꯈꯔꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯆꯥꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯒꯦꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯅꯨꯡ ꯄꯤꯖꯒꯦꯅ ꯀꯧꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯅꯊꯤꯕꯣꯡꯗꯣ ꯂꯥꯎꯗꯅ. ꯑꯥꯏ, ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅ. ꯍꯦ, ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯣꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯒꯦꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯉꯥꯟꯕ, ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯦ ꯇꯤꯟꯅꯧꯅꯨꯀꯣ. ꯃꯕꯨꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯦꯡꯗꯕꯅꯤ, ꯌꯥꯝ ꯆꯣꯞꯄꯅꯤ. ꯏꯅꯨꯡꯅ, ꯌꯥꯔꯦ, ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯥꯟꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯃꯨꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦꯀꯣ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯨꯡ. ꯑꯗꯣ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯪ ꯎꯅꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯣꯗ. ꯆꯠꯂꯁꯤꯗ, ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯨꯅ, ꯏꯁ, ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ. ꯉꯥꯟꯕ, ꯆꯠꯂꯣꯀꯣ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯦ ꯇꯤꯟꯅꯧꯅꯨꯀꯣ. ꯇꯤꯟꯅꯧꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ. ꯈꯨꯠꯊꯤ ꯂꯥꯛꯇꯤꯁꯤꯒ ꯐꯖꯕꯤꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯔꯤ. ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯨ ꯉꯥꯟꯕ, ꯅꯪ ꯏꯅꯨꯡꯒ ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ? ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯒꯦ?
अदुगा अदुना करिनो आय फिरोलनिने सिना करिया आय खुमनिने फचिनि सिरिया करा लैरिनो इनुंग लैरिरो आई लौजरगेदना इनुंग लैबिबने अदो युमदा हाना हलसे अदुगा वारी लिगे हा करी वारीनो नंग इनुंगदा नुंसि हाख्रबो याबु यारप्रने यारामोइदा फिरोन खरा लैरगा थेमलगा थनमनि ओरमनिबा अदुदी माना यारक्तदी आई मु हायरगा येंगे मीना कोइगिदो सरोक अइना कोइहोबना फैदना सनाहनगी वादो तारगा गानबा खोइदौ यामना सावनिंगलमी अदुबो असावा फाथादुना युमदा हलकना गानबना सनाहलदा इनुंगना नुंसि हाइबा यारकपगी वारी तौरमी मधु ताबद सनाहल यामना कलकपा सावनिंगबना लोइरे अदुना युम योबगा सनाहल मागी गाड़ी पुसिलगा मयुमना चंख्रे अदुगा गानबना खोंगना हराव हरावना युमदा हलकलमी नमिसिदगी गानबा इनुंगना हाइबगी मतुंग इन्ना अफंग अफंग थबक सुबस हौरमी अदुगा मरुप मचा अमसु यावरमी गानबगी मतौ अदुदा ममागा मचेगना कीपैड की फोन मचा अमसु लेबिरमी अदुगा गानबा इनुंगा पाउ फाउनदुना मरक मरकतसु उनरमी असुमना चही अमा हेलकले गानबा थबक फना कन्ना सुजरबसु सेंदी इपाई पाइबा ngamdaba हानगुमना हमु हमु अदुम ओइदुना लेरमी अदुना गानबा करिगुम्बा कांदा वाखल यामना पिक्सिलकपसु यावरमी मरकसिदसु इनुंगसु फोन वारी खरा खरा सानबा नतना हानगुमना उनबसु फंगनमदे अदुबु ममागा मचेगदी गानबगी थमोइगे अवाबददी उबा ngamda गानबगी थबक सुबा होनबा कनबा मरम मोकपदु उरगा यामना हराउजरमी अदुना गानबना हराउनबा मचेगा ममागना यामना कन्नसु होनबिरमी नोंमदे सनाहल गानबगी युमदा लाक्लमी अदुगा इनुंगी मरमदा वा खरसु हायरमी सनाहनगी वासिंगो तारगा गानबना सनाहनबु यामना सावरमी करिनो गानबा नना ngसाइदगी आइगी इनुंगी मरमदा ngangliबिसिबो नंना दुमाइना हायरगा आइना थाजगदबा मानब्रा हा एरा थाजगेरे थाजरोइरा इमानबो होइबगी अदुम हाइबगी वानी नंगनबुदी इनुंगना तौरिङैदा ममानबा अखोइगसु पुनखिद्रे सोमदने इनुंगना पाथौगबु निपा अमगा कार तोंगदुंगना कुइच चलगा लेर अदुगी हाना हाइबिबगी वानिदा थाजद्र तु कइनो यारेदा सनाहल नंगी वाखलोन आइना यामुना खंगबजाने अदुगने सनाहल इनुंगा आइगा लेनरिबा मरिसा थुगाइनबा नंगना फना कन होनरबसु सुंगमगमरोय होय होय कार तोंगबा नुपा पाथौदुगने इनुंगा लुहोंख्रा कांदा ओइना थाजाउरो दुदि अदुगने नंगना फना कन थबक सुरबसुने अखोइदौनदी सेल सुम पाइ पाइररोय लौ खरा कुमलगा हुम खरा साबा यावरगा सेल पाइनि इरा खुनि काइना होय सुरोइदबदा वाही से हाइरमलगा सनाहल अमुक चतखिरमी सनाहल चतखिबगा गानबा वाखल अमदि खलमी अदुना याम थुना मागी फोन दा लौथुक्तुना इनुंदा कॉल तौरमी अदुबु इनुंग फोन पाइरक्लमदे मदुदा गानबना फोन हंजिन हंजिन तौरमी अदुबु इनुंग फोन अदुम पाइखलखिद्रे अदुगा नुमिदां वाइरमदा इनुंग फोन तौरक्लमी हेलो गानबा आइगी फोन से याददना नंगी फोन लाकपगा अमता ताहौजे नंग साउब्रा इंगोंदा साउदेदा सुम नंगी खोजल तानिंगदना फोन तौरमने अदो इबानी से हयेंग उनबा यागद्रो हयेंग हाइदो नंग हयेंग थबक लेतब्रा हाइसे लैये अदो आई नंग याम उननिंग उनदबसु याम कुइरे अदुना इबानी अमता उनसे उनदबबुदि कुइरे अदो हयेंगदी आई यादौ मांदी हंचित ओइना लाओ याब्रा होय इनो आई हंचित ओइना लागे अदुदि आई थम्मगेको यारब्रा चाक थोंदोलुखिगेबा होरेन थबक इंखांगा लोइरकांदा मेसेज थारके याइना याय नंग थबक लोइबगा मेसेज थादि थारोको होय थारके अदुदि थमेको इनुंगना फोन थमखिबगा गानबा याम हराउना लेहौई अदुगा नुमिदांग चाक तोकपगा इनुंग मेसेज थारक्लमी अदुगा उनसी हाइनखिबा नुमिद अदो सुबगा गानबा सनाहल नतबा अतोपा ममानबा अमा हौदुना इनुंग उनबा चटलमी अदुबु ngasisu इनुंगना गानबदा होनबा लेपा यादे थबक कनसु सेन तालु मीना हाइबा वा थाजगनु आई नंगिदमक्ता लेपली हाइना वारी सादना गानबबु मपुंगनिंग थौगदलमी अदुना गानबसु ngasisu याम हराउना युमदा हलकलमी अदुगा गानबा थबक सुबदा चिल्हाउ थीदना अफंग अफंग थबक सुरमी
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯟꯕ ꯊꯕꯛꯇꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯔꯕꯁꯨ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯁꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯏꯀꯣꯟ ꯀꯣꯟꯅꯗꯕꯅ itung tungsinba ngamlamde aduna mamaga machegana nganbagi mataw adu yengba nungaitraduna mamaga machegana talakpa sendagi khara khara khaidoklaga nganbada pibirami aduga sanahalnadi nganba thengnaba khudingi inunga nipa amaga mari leinabagi maramda wari adum sabirami aduna nganba nongmadi sauningmankhraduna sanahalda khupakna tharami maduda sanahalnasu sauningmanana nganbada khuthanduna phunarami adabo mamanaba ataina sinsinuna khambadage sanahalga nganbaga khatnaba leplami sanahalna natudo mine laukhidore serajo waja sanina haibiraga aigonda magi zero manba aiba kupaksinaga tharamine oi minai macha nang khangidana nang ainadi imanabane dana haibiraga khutnaga hekta tharaine mamanaba khaina yare to mi to somta nate piglingai de gitinaraglaga nupi amagi haktakta khanaine talli henoini seoiba nganmana maro ai khangba yabadi khangmani thengna khudingini mana aigi inungi maramda phattaba wa nganglisi mana pamlise inunga aiga kainaraga saunaraga kainabaduni adu eredi inungse mana mu hariga koigena khanbagini mase sia haibadi ngana haikre inungda aina nungsidra aduda mana yaraktabagi wani aduga aina hoji hariba wasidine nangonda nungsidadana kalaktara thugagedana haibanati inungdo yam singba nupini nang waja hogani na haibibagi wani asengise marupse nganbagi inungsa yam singba nupini marup manbena nisha sadaba mabuk phobasida inungna matam lenbo oina sanabiraga thamlibani aduga inungna sen paiba nupa thabak toba amaga koidana kedana yam kana nusidaraga leiribani manadi khangjidabani na inungna manu sibani amatani kaidanaga harauzanaga leijabwan asi habibagi aingonda khupaknaga tharaktra nangbu khaptolamdrabadina nang sigidabni minai masa nang ataiduna yar he nangsu wangang khundigi minai masa da haile adongan ba nangsu saurano mi mamangta ikaidraba asuk nuna tideraga nupi amagi khakta khatnai haibase ha sanahalna amu makha tarai oi nangi inungdudane atopa nupa du humpa numitare noi thongada nganu tholaga chagi minai masa maro noi ngona khamano sanase mi yamu sitaba male mamai se thugage noi ngona khamu da sanahalna maro noi ngama sam da khamu ne natadi ma agi khuta soina sirani ma khamu na tho ala kanu marup sing kiri khuki sinjiga apa obuna sariba yare sana nang yum na sakro chalo ngama se akhoi bari sana hoge hoi aduna farani natadi ngama se agi khuta soina sirani adudi noi ma kana fako ayum na chankrake hoi minai masa minai masa sidi natudo mine kada haptana koipu puduna sanabireri aduna senazudana haibiraga khingona sauri minai masa sidi thui sanahal chatkibada nganbasu mamanaba khaina themduna yumda thilaklami aduga nganba asauba tofam khangdadana inungda call tawrami inungna hello nganba hello inu nang kedurige thabak chimbro kharabu de chile ado wari sa se yani kedurige tumina leirade wari leitrabo leitradi ai noina horaklage ya braba inu pathawai se kanano hello kai haino bajana tadi ye nanga heke cartoon naga chamine hariba pathawai se kanano ba soidena nangonda mina wa hairaklamani khang nangna harise daba thong natra wakhan ka lana mu khalairamgani aikhoi ne gi machane ibani computer tamba he chamina ba aduda nangonda kanana kari mu tamsilakino nangna harido asengmani goino mane aikhoi ne gi macha daba thongni ado kanana nangonda kari mu haizilaino ba aduga nang aingonda yam thajitradi ibani hausi selasira nang luhongnaba sen leiraba yum saraba selasi da hairauni nang laktasu ayoina noida lakini thajaida sanahal daingonda nang nupa pathau ko amaga toina karda une yam nushine kaina haiba athugini sanahal haise namanaba phatabudura aingonda nushi pame nanga toknaro kaidana hairamaduraba mamayuda khupaksina on na thani na hairi eyo aina nga saida sanahalna
ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯆꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯐꯨꯗꯤ ꯐꯨꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯜꯂꯛ ꯍꯦꯞꯄꯦꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯊꯥꯖꯔꯒ ꯅꯁꯥ ꯋꯥꯍꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯀꯣ ꯁꯦꯟ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯜꯂꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯟ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯏꯕꯒ 이반이 ꯆꯦꯜꯂꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯟꯅꯁꯦꯕ ꯉꯥꯟꯕ ꯏꯅꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯕ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯟꯕ ꯁꯦꯟ 이tung ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯅꯨꯡꯒ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯄꯥꯎ ꯇꯣꯏꯅ ꯐꯥꯎꯅꯕ ꯎꯅꯕꯗꯤ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯖꯕꯗꯣ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯣ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯃꯆꯦꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯏꯅꯨꯡ ꯃꯁꯥꯗꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯅ 이nung이 ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ 이nung이 ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ 이nung이 ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯌꯧꯕꯒ ꯉꯥꯟꯕꯅ 이nungꯗ ꯐꯣꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ 이nung이 ꯃꯃꯥꯅ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯜꯂꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯃꯃꯥ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ 이nung이 이마로 ꯄꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯣ 마니네 이붕어부 까나노 까리 하게더브노 이마 이눈 레이브로 아이 nganbani na khara habiuba hoi haige ado haujikti ma thabag yam chili luhonglamdai hayeng khangchita ngairabani ne adudi ima thamle ko phone amu tawraklanu ima haibirage mama gi wadu da nganbado mihulga kanna chongi masa pumba tu chungbagumna ipapa khatuna khara luhongbagino mama no ji haram libaduba mama na baduna mama gi wadudi inung luhongbagi wa mandro oiramoida inungbu kamaina luhongdoino adu oiragana singmudo khangninaba moi thogal dekta chalurasidana oimaro lao adudi chalurasi nganbaga mamanabagana inunggi thongal yaurakpada inung hoigi sumangdo mamtok chawna khanduna leirami madu ubada nganba pakhatpana pungloi loire tanja aduda inunggi mamanabidusu noknoktana thongal lomda thoglai aduga nganba ubaga mamanabido nokpa khangnep lepi nganba nangdi kyang puri lakpa nangsu pause hanadagi khanglaba khangnadi changau yadra kari pauno aidi khangdi aduga kana luhongbagi mamtokno inungoi sumangda khalisiba inung luhongbagi ni kaino ngasi magi haijin phone nang asingi su harasu kang khangdabra mamanabana kamai khangdino ne aduga nupadi kaidino nungsup khundai nupado thabak tawe mamingna pathau kawe inaka khunkrasani yumga do maton nganba nupa adugi maming tabada masapumba kainoma tawkhri aduga thingba ngamdana mapi oro sinthari maro yumda chalase kamai tawni sidia yam nungai ti tawrisi inung sisu aina han hairabane ba si thokarisi amasu pam amasu nungsi tawdana kansillaga dum thameba aduga hojina ahin ba thiraga luhungdok tawle as yam nungai ti nganbasi kappaga chatkhra haiba kapke ga kapsarasanu da khara wakhal ta janaba lairaba sen paidabase hojiki matamda nupina pambi de habase khangnanaba aduga aidi ina khunma nupadi lairadana lairaba nupa phawa phangdriduni ado ai inungda pause pidi pibirurake piraroigeda luhonglamdai sida nganbagi wa mu tamnuraga wakhalam nungai khiroi mamanabidusu mayumda chatkre adubu nganbadi lambi amagi mataida gari khamduna yamna kaplami aduga mamanabana themduna amuk yumda puraklami aduga mamanabasingna nganbabu yamna themladuna yumda pubirami nganbasu yumda yorakpa matamda mamaga machigadi marup haubagi kaitheldagi nga leiba chatkirami aduna nganbadi magi ka aduda inunggi wakhalda kapna wakhal jajat adum khanjinbana wakhal sumpingsin kirami aduna nganba kaplambadagi phuklauna hagoraklaga yaliba khudayedo mangaksamda yetsinduna yumgi phairiba uwaduda khudayedo langkhattuna kinana bohotnaringai mamaga machegado imungna changnaklami aduga nganmana tawramliba phibamadu ubada mamaga machegado khangprek khangna kaithedagi leirakpa nga adu langseklamlaga nganba tamna sensillaga mangaksamda kiriba khudayedo lawthoktuna mamaga machegado nganbada kolaga kanna kaplami aduga nganbana mamaga machegada kaptuna inunggi wari pumba tamlami nganbagi wado tabada machedo yamna saurami aduga nganbada khupakna tharami nangna ngasi sei gaidana khalibase
कैसु लेतबि नुपीदुमगिरो हा नंबु नुसिददना अहेनबा थीरगा नुपा अमदा लुहोंगदुना नुंगाइना लेखरगदबि नुपीदुगिरो नंग ngasi imaga isigigi khandana sigi torolibase hayo nganba nangbu nanata thawai wana kabliba imasina pokpro natraga nupidugi mamana nang pokpro nangna nupidugi sigi khalibadubo hayo khumona sindo ise ayamna wai ise nangna wai haribado nangi nupiduna ubiramgadro urabasu nangi damakta luhong motoklaga nangi awabado masu wabiyo yagadron he nangna sikraga pusi supa wadoribase imaga aigane nupido natiye nupido di luhong duna masa poktan numaini laikigani nangga nusibirakadaba natene mamana nasi sida nangna mi ojarabadi nangna harauda laisarabadi haiduna luhongdaba makai yumgi honadana leiraga nangna nupi amagi damakta namaga nasi aigagi karisu khandana nang sige taromlibaniko nang nasiga namaga dagi nupi gituna hena luraba natro ha hayo imagi ganba nang imaga nasiga dagi nupi duna hena nuksiraba natro nang kaisu laitabi nupi ama kaina khrabasu ama muk thiba yaba nupi adugi damakta thori alaga sini kaidana taromlibani ne nang ha nang taromlibani ba nang yaba nupi do kaw bagam lori da banatro ma yaw jabadi sina haina khali bado law hawgalo karigina thana sidori bano ai koi hum punna sisila o hawgalo ai bade machiga mamaga nangang bajai baduna nganba akon badadi mamaga machiga da lale haina kaptuna khoiramnami aduna mamaga machiga nangan babu konduna punna amuk kapminarami asumna inung silu hongkre aduga ngan babuna machega mamagana sinadana question senaduna leirami tha kharaki matungda dingan basu inung bu phana nungsiduna su kawba ngamdragasu inungna wana mangonda leibabudi sen paiba ina khunba nupadugi yumda nungaine leizakhibana phare khandaduna nganba hanagumna thabak amuk suduna mamaga machegana haibe induna leirami aduga maru phawbagi senduna machega mamagana phi sananaba kon amamam leibiduna phi sahalami arembaduna sendoi sa thoklami aduga nganba aphanga thabak suduna sen kanna talami chahi kharagi matungdadi hotpu hotnarabadi lemna mangde hainabado chumduna nganba sen yamna paiba misakama oirami aduga yumsu phajaba ama sarami yum saba loibaga nganba thaja kobi masak yamna nungsibi yum koigedobi nubi ama phangjeduna luhongnabasu walepnarami aduga nganba wakhal yamna nungaina leiringai nongmadi sanahal amuk nganbagi manakta laklami nganba paw matamgina laklibari paw sidabada nang yam nungaira ado nang engonda hojiti lana khandraba natro khandredamaro ado kari pawno tammo tagini inungdo mapamda halalaga leiri magi nupado maga thabak punba nupi amaga hotel dagi phamali adude inungna mai nupada nganglubagi manempoka mai nupaga na yam thina phubiraga tanthokpiragla mal maduna sengboirabadi tabada yam nungaite mana nungaina lerumgani haibagi aishu nungaina leibani adubu magi wasi tabada tasini yam nungaite ngasi aina khonaba kaliba sigi phibam sina yoba ngamlibase magi mapansu yam yauribani adubu hojiti karidi pambaile aidi inungdagi hena nungsijabi aigi thajaga luhonga dawri maro nangi pukchel sidi ngau he oiba adugana inungdo nangi maramda adum hangle male aina budi nganba luhong dawre nupi masak fajabi amadana hairamlaban ado nang aingonda di badon tarukte ko ata imana basingdi loina tahowe ai kaw from male waro yade ko ai horel soidina taw hanjarak lage maro soidina tawro ko maro ai hanagi sara handana trabani ai hojikti imaga pabagana sen thoktaba aingona sen piraktabadagi ai wakhal yam tarabani ima ipagi sen nungai bisa kona yam wabazan aduna hojikti aisu nangdawna isana thabak siduna sen talabani maro marupki wasi tabada yam nungai aisu marupki angama mateng soidina pangjagi matam amada aisu marupki mateng yamna lawjakhibado ai kaudri yamaro yare ado paton kauni ko adudi ai chalage kalak peli inungdo sagyam phaji bisabado hawjikti mapam dhalalaga leiridana matamduda aigi marupse laire yedana mirairamado hawjikti kamdauba
ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯇꯤ ꯁꯦꯟ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯌꯨꯝ ꯐꯖꯕ ꯁꯥꯔꯤꯗꯅ ꯇꯧꯕꯕꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯁꯤꯅ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤꯗꯤ ꯊꯥꯖ ꯀꯧꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯅꯨꯡꯒ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯊꯨꯡꯅꯍꯟꯗꯕꯕꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯣꯏꯅꯤ ꯏꯅꯨꯡꯒ ꯊꯨꯡꯅꯔꯝꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯉꯥꯟꯕꯁꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯕ 마가 가이나버드기 마나 하나드기 헤나 깐나 호나키버도 아두나 누가리네바 아마이 하이타이네 아슴나 nganba 타자가 루홍두나 얌 누가이네 레크레 마세수 미 파바니나 람람다기 누파 kaya amana luhongbagi haina singnaba laklami adabu inungdi mapamda nupaga khainaduna adum laikhirami